Konfederasaun Desportu Timor-Leste no Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste hato'o apresiasaun ne'e iha ámbitu serimónia abertura eventu Kampeonatu Nasionál Atletizmu tinan 2026 ne'ebé partisipa husi atleta munisípiu sira. Primeiru Vise-Prezidente Konfederasaun Desportu Timor-Leste, José Caetano, lori estrutura CDTL nia naran hato'o apresiasaun ba modalidade atletizmu ne'ebé ho inisiativa organiza ona eventu Kampeonatu Nasionál hodi ajuda atleta sira dezenvolve sira-nia talentu liuliu iha rai-laran. Primeiru, Konfederasaun Desportu Timor-Leste apresia tebes ho inisiativa federasaun hotu-hotu, liuliu eventu Federasaun Atletizmu Timor-Leste organiza ninia kampeonatu ba tinan ida-ne'e, ita hotu CDTL, hanesan Konfederasaun Desportu Timor-Leste, mahon ba federasaun hotu-hotu, kontente tanba federasaun sira komesa book an. Liuliu federasaun sira ne'ebé hetan apoiu husi governu. Mas iha mós federasaun balun maske la ho apoiu governu nian. Ne'e atu hatudu katak federasaun sira hahú ona foti inisiativa, responsabilidade para kontribui ba dezenvolvimentu desportu. Ida-ne'e korresponde ba situasaun ezijénsia ba Timor-Leste ohin loron tanba Timor tama iha ASEAN. Ita akompaña média sosiál loron hirak liubá ministru sira ASEAN halo enkontru iha Bali, sira hamosu deklarasaun Bali. Para depois hotu-hotu fó haree ona importánsia halo nu'usá mak país sira ASEAN ne'e halo esforsu ba dezenvolve desportu, i haree ona halo nu'usá mak desportu bele sai lori retornu ekonómiku ba futuru nasaun, inklui Timor-Leste. Iha sorin seluk, Sekretáriu Jerál Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste, Laurentino Guterres, mós kongratula tanba liuhusi eventu Kampeonatu Nasionál ne'e nu'udar mós pasu importante ida ba federasaun atu tais atleta sira husi baze, nune'e ba futuru bele prepara ba kompete iha eventu nasionál no rejionál sira. Sira bele halo kampeonatu nasionál, para bele halo selesaun ba iha atleta sira ne'ebé maka partisipa iha Jogus Asian Games iha tinan ida-ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e pasu ida ke ha'u hanoin pozitivu tebes. Agora, ita mós, hanesan ohin ha'u hatete katak presiza mós investimentu atleta mai husi iha baze, ya. Presiza halo jogus sira iha be baze ne'e tenke iha. Barak liután, di'ak liután, para ita bele hetan fini mai husi iha be baze. Ita munisípiu 13, inklui RAEOA, ita iha atleta poténsia barak iha ne'ebá, ke presiza halo kompetisaun regulár. Enkuantu eventu Kampeonatu Nasionál Atletizmu tinan 2026, ho totál atletas hamutuk na'in 182 maka partisipa, Aileu, Ainaro, Baucau, Bobonaro, Dili, Ermera, Liquiçá, Lautém, Manufahi, Manatuto, Viqueque, RAEOA no Ataúro. David Gonçalves, GMN.